Маҷара қыҭак Аштак аҳаблаҿы инхоит 200 ҭӡы инарзынаԥшуа. Есышықәса амшцәгьақәа раан аӡиас маҷқәеи аҩарқәеи рхырҟьаны рынхарҭатә ҭыԥқәа аӡы рыҵалон, ааха ӷәӷәагьы рнаҭон. Уажәы аԥхарақәа ҟалаанӡа иазыӡбан ари аҳаблаҿы имҩасуа акәара маҷ аӡыршьҭра арыцқьара. Ақыҭа ахада Денис Ҳаџьымба иажәақәа рыла, ас еиԥш ашьаҿа уажәнатә ианыҟаҵамха аҭагылазаашьа еицәахоит. Ақәоурақәа ирхырҟьаны аҩари аӡи анеилало уи шьҭыҵуеит, аӡы ацарҭа иоуам, иҳәоит иара. Нас абри ижәбо акәара есышықәса аӡхыҵрақәа аныҟоу аԥхын даара апроблема ӷәӷәа ҟанаҵоит, абра ихыҵны ауаа ирыҵалоит. Абыржә сынтәа 12 ҭӡы изҵалаз аӡы ыҟоуп. Уи аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара хәыҷык рзыҟарҵеит, ҳәара аҭахымкәа, аха есышықәса убри апроблемоуп, есышықәса трубақәа шьҭан абра иажәакәеит, хәыҷы-хәыҷла аӡы амҩа ианыло иалагеит. Ари нас ҳтәан ҳхәыцын, қәа бзиак аур, ауаа ирыҵалоит даҽазнык азыҳәан, ҳамԥшӡакәа ауаа ианрыҵало ҳәа, уажәнатә аусқәа мҩаԥаҳгеит, иахьынӡаҳалшоз ала иаҳрыцқьеит, нас аӡы шьҭа ицартә иҟоуп. Аха аԥхьа апроблемоуп, ара аусқәа рацәаны имҩаԥгатәуп, бетон ҭарҭәатәуп, атрубақәа ахьышьҭаҵатәу ыҟоуп, абра ҳамч ақәымхар ҳәа сшәоит, нас араион ахадара урҭ азҵаарақәа зегьы идыруеит, дахаҵгылоит, аҳәынҭқарраҿгьы нас ацхыраара ҳауп ҳәа сгәы иаанагоит, иахьынӡалшо абри аԥхынранӡа, аӡхыҵрақәа ҟалаанӡа зегьы еиқәҳаршәап ҳәа сгәы иаанагоит. Абжьыуаа рымҩаду абжьаларҭаҿы инхоит 20 ҭӡы инарзынаԥшуа. Араҟа аҩар имаҷымкәа аԥхасҭа рнаҭон. Уи азы араион анапхгара иазырыӡбеит аҩаршьҭра ҿыцқәа рыҟаҵара. Иахьазы араҟа аусурақәа хыркәшоуп. Уи иабзоураны шьҭа аԥырхага ҟамлароуп. Капитальны иҟаҵаны иҟоуп абри зегьы, нас знапы адкылоу аргылацәа ауаа ишырҳәоз анормақәа иақәшәо убыс, аматериал ҳамеигӡаӡакәа убыс иҟаҵоуп абри аус, нас шьҭа ақәа аургьы зегьы ара аҭыԥ иҭаланы ицоит, амҩа ԥырхагахаӡом. Иаҭбаара аҵауларагьы зегь шахәҭаз анормақәа ишаҳәо зегь ҟаҵоуп. Макьана аус адулатәуп, ара абра нас ижәбоз атрансформаторгьы абри уаҩҵас шьапы рӷәӷәаны иара аҭыԥ, даҽа ҭыԥк ахь ииаган, маҷк инаскьаган, ауаагьы ирԥырхагамхо, ақәагьы аҵамуагьы, убас нас абезопасность ҳазхәыцны, убри зегьы ӡбаны, убас наскьаганы иқәҳаргыларц ауп. Абри амҩагьы аԥхьаҟара, аԥхьаҟа ахаҵгылара ауп ҳәа сгәы иаанагоит, ҳазҿу аус ҳанымкылаӡакәа. Денис Ҳаџьымба иҳәоит, араион ахадара ирылшо зегь шыҟарҵо ауааԥсыра рыцхырааразы, рыгәҭакқәагьы маҷым. Иҳалҳаршаша рацәоуп, иҳәеит иара. Ҳгәы иҭоу рацәоуп аусқәа. Абри иаҳхысыз ашықәс инҭагӡаны имаҷымкәа, нас аанкыларҭақәа, остановка ҳәа урысшәала уҳәозар, имаҷымкәа остановкақәа ҟаҳҵеит, нас иҟоуп иахьҳалшаз ақыҭа мҩақәа аҟаҵара, иҟоуп иахьҳалшаз аӡиас дуқәа иҟоу ауаа ирыҵамлартә еиԥш, нас убыс ирацәаны аусқәа мҩаԥганы иҳамоуп. Аԥхьаҟа ҳазҭалаз ашықәсгьы ҳгәы иҭоуп, абра иҟоуп, ижәбоит ашкол, аԥсуа школ, уи шықәсык аҩныҵҟа зегьы ҳазахьымӡаргьы, нас ҳазыхьӡо хәыҷы-хәыҷла абас иаргьы еиҭашьаҳақәгыларц ҳгәы иҭоуп, иҟоуп ахәыҷбаҳчақәа, иара ҿыц абаланс ахь ишьҭаҳхит, администрациа абаланс ахь. Ақыҭа ахадара изларҳәо ала, аиԥш зеиԥшу аусурақәа аԥхьаҟагьы ирыдҵахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.